fihlela tsaseleng o khone wa re hai jwale o tla ntšhakela mara jwale ke batla o lo fihla hantle mo ke dulang teng mo nna ke phela haka ka nako no tšhaketse mo re phelang teng ke batla o lo tšhakela haka jwale o tle e le bosiu ka 12 o hlabe pudi mona hae puding ya teng o sie nama e tlatla e jwa ke batho ja ka batho ba tla ba teng moketeng wena o nke fela dikahare le di motwana le ditlalo le hloya teng o tle le tsona hekwa right re dumellana le nkgono mara jwale ka bakela go maitsine ke a tshaba o na re o ye kae lekwa ka tlasa borogo ba lekwa o tla mo fumana mo ke mo a dulang ke ma o itse o tla nkgatlanyetsa tseleng alright ke tla mo fumana mo ke tla kile mo ka 12 bosiu jwale ka bakela go maitsine ke a tshaba le nna mara ena ke se ke mo rata ke mo tshepa ke be se ke bitsa dingaka tse ke na le tsona kana go ye hore di ntsamaisetsa le bana beso ba teng ngwana ka e mong ba teng le ngwetse isu ya ba teng ba kena go buye ba tsamayeng ha se re fihlile mo ke mona nkgono a hlape laka hona lekwa ona bosiu jwa ka mafifia ha hlaha a re jwale batho ba bona ba isa kae o hlaha le sebopeong sefe ha hlaha a le sebopeng sa se ke motloetseng ka sona sankgono ke be ke jwetsa batho bana gore ke ba batle mona ke se ke batla bona o le mong ke jwetsa batho bana empa batho bana ha ba ka ba tsamaya ba ile ba qhella sebakana fela ba tshwara poso ba batla go bona hona o etsa jwang bona ha ba mo bona nkgono ke re bona ke nna ke le mong right ke le mo ke ane se fela o bona fela ha ntshwara ka letsoho re tsamaya ha ke a bona gona ke ile kae ke hlokometse hape ntse ke le sebakeng sona sa ntse ne ke ho sona kana kwane a sentse ampitse kana kwane ya ntho ya setsutsane tse ke le mo ka theka ntle ka mo ke matsatsi ke batluwe ka baka batlole ke maponisa metsi a sa tseba go jalo ho nka sebaka ke nka ke batho bana ba se seng ka ntle kana go ela nlokolang go ke etswe o samphile motondo ke nkgwana e le huweng ka jwang seroto e ka seroto okay empa ka se ndao e bitswa motondo okay ka hara yona ona kentse dimpho tseo itse o tlo mpha tsona bana itse o na le dimpho tsa tlo mpha tsona o kwahetse ka lesale jo kana itse ke itlame ka lesela thekeng la le hile o kwahetse mo silang leile ga ke fihla hae ke fete ke di bekang ka ndumbeng ya ha ke tla ke tlo checka o seng he ke go dumedisana ke sto ke tlo bona dipotso tsa ka nnete ke tse jwalo he ho seng ha ke re ke lo sheba ke fona ke dinoa tse tharo ya o lo sheba ka ndumbeng dimpho tsena tsa ha dimpho tsena tsa ka ke fona dimpho tsena tsa ka e le dinoa e le noa tse kae tse tharo ka boholo tse kgolo tse tshabeleng ntse di meneka ka mo tse di phuthile e le tse pedi di le bonkwe bo brown e nngwe e le bonkwe bo botsho o boetsa jwang ke le ka khotsa ka tlola ka khotsa hey tlo le bone mohlolo ko bona ka o bitsa batho ka tlung ba tlo shebisa ba tlo shebisa a ke re ke tlesentse le shwalane batho ba go betsa hae ora ha re ya hape re lo sheba ke bonkgono ba beding ntate mohula le mo bonkgono ba kgale bonkgono ba tenne ba obeha ba kopile ba tshwana o fumana bonkgono o sa thola dino ke re bonkgono ba ene mara ntse ba bona kwena o le mong kapa ba bona le batho ba botlileng le bona ha ba bone letho bona ba ntse ba botsa o bona ke bona bonkgono ke bana balwetsi balalati wa metsing e ka ba di hwana matlapa kapa ntho engwe o tlale yona ka tlung e fetohanoha e be hotwe ke bonkgono hotwe ke bontatao moholo bona ha ba ba bona bonkgono ne se le makhosi ne re ba bitsa makhosi dimpho tsane ne le ona makhosi
Bana ba o fa ditaba. Alright. Ke tsamaile jwalo bongakeng ho fihlela neneng makhosi ana ka mararo a ipelaetsa jwalo ho nna. Re bararo mona re hloka balekane ba rona. Balekane ba rona ba kwa Motoule. Motoule mahaheng kwa Clarence. Ha re fihla teng o na di tsebeng tsa ka. A njwetsa ntho engwe le engwe, a laela ntho engwe le engwe se ntse ke itse. E phethisa ka hohle ka mokgwaletseng ka teng. A sa jwale he potela ka mona. Ha ke potela ka mona a nkisa ka fumana hona le matsha a mabedi. Le tshale le tshonyana le tshale le kganya. Le solena le sofela ha o le sheba mara metsete a ntsa le masweu. Le la ne metsete ga masweu a re le ke la dinyanka le ke ba profit. A re empa a lokile ho nna hobane se ke le mo profita. Ka fumana ka hodimo ho bewe ntho e kgammetsi ke eng le kgapa ke yona ke entswe Sesotho o yena ya mohope o boye mohope ka hodimo ka hodima sediba se se tshoka pasi di le pedi le a nna di a teng ka ona nna ke mehope mmedi di arontse fela ke lejwe fela ora are nka ntshena o fuduwe sediba se ntso phahla o ba jwetsa gona o tlo ba lata balwetsi balalati wa metsing e kaba di khwana matapa kapa ntho engwe o tlale yona ka tlung e fetohanoha e be hotwe ke bonkgono hotwe ke bontata o moholo balekane ba bonkgono bana ba onang le bona ine le matsha kapa le didiba alright ha qeta tsa jalo he kanete isa ke ga ba tla sentse ba kene ka hara metsi ba kene ka hara mohope ele ntho ba kena ka setshwantsho sa ke ntho ba bisang ba hlahlobang ka balwetsi balwetsi balalati wa metsing e kaba di khwana matapa kapa ntho engwe o tlale yona ka tlung e fetohanoha e be hotwe ke bonkgono hotwe ke bontata o moholo ka ga khwana e wa teng ya balwetsi ke a bona ba tla jwa ba le bararo ba le 5 ka mona ka ntho etso ka se ka le senetso hulane ba tswa ba le 6 ba le 11 ka mantsa ba 11 ke bonkgono le bontate moholo mo le bontate moholo hae tersa hae ke be ke la le ke khutlile ha ke fihla hae a nla itse gore le ke se hape ka mane ke tla tauseng hape ke tlo check o senga ke tlo check ka fumana tsela yona ya nya pele hape jula ke sa khotsa ba se ke tsebana ho tsala so tseba ho etsala fela o tekilana ka ba kopa ka re nna le ka ha le tla ka tselena ke le sa se la tla ka se bopeo sa dino jula ya ba jwa se ke na le tse 40 o sona le bonkgono le bontate moholo ba 40 jwale he ba tswa ka mohotswa ha bona ba latele mathwasane ba latele neng ba tswe ha ba latele thwasane le hole ba tswa ka sebope saka ho motho o ba batanga tlo thwasa o motho ena fitla bone wena motho o re le mhla fitla mona a mpona ha ona motho ka imanga pela ha ya re mme o ke mo bone ditorong tsaka mhla fitla mona a mpona ha ona motho ka imanga pela ha ya re mme o ke mo bone ditorong tsaka ne ya eti ya khale kine ya matamona ki ya khale re bala dilemo sengata ngata ha o motho le fatsi ya lekana le yona ka dilemo ha e tla o rona ba phela e tla ka le tshobotsi tsa meloko ya rona e rubetse batho ba lendile kane bona ba alura
balura ditshobotsi tsa baruti mo mongake. Oh, ampha hona le hona. Ka matswamang ba kgona le ho thusa ho tlisa mathusa jwa. kore tshebetso ya hao ne ba ibutsi ba o etsetsa ntho engwe le engwe. Jwale ba le 14 tje ba phela jwang ba jang kapa ha hona nix ntho ba e batlang ho wena. Ne ntse ke sa botsa le nna nkgono go hantle ba ja eng. Wa nna ntse ke etsa jwala fa o ne se fela jwala sentse mo se bodite. Oh, jwala boduda bo le teng. Bodite ko ne se ke ke tseba ho etsa ba le gapa fela ba o fela Nkgwana fela. Budia botse bo le teng ka mo. Ka Ndumbe. Ne ba bo. Oh. Wa mehleng ne ne kufumane bole hafu ne bo fedile. Ke tshintse jwala hene ke kenya go botsa mehleng. Ho fihlela bona tsatsi leng ke re ke etsa makilo ka magwenya ke a ja ho na tose. Ona o ja monate ba buya ka ditese na le mabese gona ha o refe. Ke nkgono ofeo. Yena ya tsamaya le nna ke a bua nna haholo bana ha ba bue le nna ke kopa permission ho eno ha tla bua le bona. Oh, ha ona le ntho o e batlang ho bona. Ha o nkgono kganthe le mo la fitla le nipi ga fitla nipi. Bana ba nwa jwala bo jwa nipi e brown nipi ba butsa brand. Ba re ra fitla le mo. Fitla mo. Jwale o no reka o beya ka mo. Nna ke ne ke tshela le nna. Oh, lo wena o no tshela ka nako. Tshela le nna le ma nixa fifeng le ne ke fihlisa le. Hantle lo re boholo ba dingaka di nwa jwala ha ile hantle jwala bo ya noa mo. Ihle hape hape o ikentse kang ha o nwe o tla bo o nwe. Makulutu a hatilwe ka maoto ha o atlameha ho tsejwa ke batho ke lebollo tsa lebolong di tsejwa ke ba bolotsing fela. Pholoso e mo Jesu tshaba le fifi le letsho le kokoma le tsing terong ya timelo ke le jwetsing le ya timu ale fitu hemba tu pholoso e mo Jesu.